Porque digo que esta historia es la más acertada para mí por más de una cosa que hace que todo tenga sentido, porque esto explica a su vez la creación de los creepers y cómo el Warden juega un papel muy importante en los sonidos, ya que últimamente se añadieron 4 nuevos sonidos que son muy similares a los gestos del Warden. Se los dejo al último para aquellos que no sabían esto, pero antes les explicaré con más detalle cada escena y cada sonido, incluyendo el KB14, que es el que nos muestra un espectrograma bastante curioso, además de algunos datos inquietantes analizando los nuevos sonidos. Comenzamos la escena con varios hombres trabajando en una mina. Escuchamos los minicars en movimiento, como las Cape 6, 3, 7, 9 y 11. Algunos mineros se encuentran trabajando más profundo, entre túneles que ellos mismos construyeron, y entre esos túneles se escuchan las Cape 4 y 13, que se refieren a sonidos de vacío entre túneles. Pero notamos que ellos no se encuentran solos. Una criatura desconocida hasta el momento los vigila. Escuchamos también las explosiones que abren paso a las profundidades de la mina cada vez más desconocidas. Cave 2 es un sonido angelical que nos avisa de la tragedia que está por venir. Unos mineros han bajado demasiado y se encuentran en una mina rica en diamantes, pero descubren algo que los inquieta y los mantiene alerta. Han descubierto un sensor que alertó a aquella criatura llamada Guardián. Aquel Guardián comienza a crear un caos con las vías de los carritos mineros llenos de dinamita, los descontrola y hace que se salgan de sus rieles. Algunos caen en la excavación de aquellos mineros, inundándolos de dinamita, ya que el sonido Cave 18 hace referencia a minicars cayendo de un lugar alto, así que, sin hallar cómo salir, alertan sonando el silbato para que todos se detengan, pero es demasiado tarde. Una chispa hace detonar toda la dinamita y causa un gran caos dentro de la mina. Se escuchan explosiones y carritos de mina volando por todas partes, como podemos escuchar en las Cave 17 y 20. Algunos mineros intentan escapar corriendo, y detrás de ellos se escuchan las explosiones de derrumbes, como en la Cave 21, que como dato curioso, si lo desciframos en un espectrograma, nos deletrea en clave Morse la palabra detrás. Pero aquellos mineros que estaban cerca de la explosión mutaron debido a aquella gran explosión que dejó una mancha de radiación e hizo cambiar a lo que hoy llamamos como creepers. ¿Por qué digo que de esta manera los mineros pasaron a ser creepers? Bueno, si escuchamos el sonido de la Cave 14 en un espectrograma, encontramos esta silueta de un creeper, por lo que tiene algo de lógica haber relacionado este sonido. Para mí y para muchos de ustedes, los sonidos de las cuevas han cobrado lógica en esta teoría. Cuéntenme qué sonidos les aterra más y alguna teoría que ustedes sepan. Los leo en los comentarios. Y por último, para que no los agarre sorprendidos dentro de las minas estos nuevos 4 sonidos añadidos, se los dejo a continuación y no se lleven un gran susto.